Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi para alim, ulama, para tokoh masyarakat, para asatiz dan asatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami takzimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabag Kesra kan, insyaallah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami takzimi alena to malebbita Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim, yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi reso ta maneng napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tania to tu iyaro pantengnge, tania to makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sitongenna iya wettu tinro. Dua tu tau marejjingi caramai, tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappa ka tamo na ipoda memeng na kada bicara Ogi ki, Ustaz. Alhamdulillah. Jadi, sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura talitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okko ilalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta ro Muhammad. Yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na naporio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pakei asenna. Yang kedua, eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, na iyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna manengmi. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Nah, iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiran. Nomor siddi Nabi Isa, Natal. Nomor dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungi 25 nabi dan rasul, engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, Iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya limae tauwe laipasipulungngi, Nabi Musa tongengngi mega kanja'na, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto, laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana duae tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memettopa namate. Jadi masalah ya. Iya Nabitta ka laba memettoni. Tapi iya Nabi Isa ka depa namate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Pa onronna tu Nabi Isa okki langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru. Apa iya tu Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indokna Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala. Okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuma barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onronna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengngi anak okko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangngi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millaui anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas solihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, "Iyako meloko itarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae. Aja nakalette-lette, pura siokki olona lamarie, lo siokko banrena gulukase, lo siokko sadena sapribbe'na, lo si, wo, maccenne." Akkibuako onrong khusus supaya magampang itarima doangnge. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati, dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iyako makkedai maulid, iyako makkedai maulud berarti taunna, orangnya yang dihadirkan. Jadi ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iyako wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iyako taunna makkedai maulud. Makanya ogie de tu nengka nakkeda mammauli, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Nah. Jadi, tapi engka to pasalai maulid itu. Ka makkeda bid'ah. Iyako engka makkeda maulid itu bid'ah, keliru. Karena maulid itu takbir, tennia bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takbir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna. Tapi iyako ipakei maggere saping karoba, sunnai. Tapi iyako ipakei mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makkoto, gelas juga begitu. Iyako ipakei minum air zamzam, sunnah. Tapi iyako ipakei minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinnami. Maulid, iyako ipakkeguna aga ipigau, massidekka, mangkalinga baca Korang, mangaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iya. Tapi iyako mallagai tello tauwe. Iyana riaseng mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitiae napabbiringi burane monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, engka dua tellu matu paddisseng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temmawari. Iyatu embere agae ko mai cappu mo siesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya. Barakka'na. Pekko carana lolongeng iya salamakeng lino akhirat. Iya ko meloki salama, ka yasengnge je tau salama, tau tama suruga to. Jadi iya ko meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami kuncinna dua. Iya ko pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya ko syafaat, tabbage. Engka syafaatna korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna nabitta, tabbage dua to syafaatna nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iya ko syafaat khusus, de natama naraka niewai. Ijempu tama suruga, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iya ko syafaat umum, okkopi naraka, nappa nabitta malao lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah. Tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasa ki runtu pengurusu travel haji. Ko laowi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makko lebba tu nabitta. Naurusu maneng jolo, menre manengpi, tama manengpi suruga umma'na nappa nabitta. Tapi Nabi bolak-balik, caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia sampai di akhirat. Ya, syafaatna tu nabitta, okko tau medosa, tania tau makanja e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pa okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka niewai, syafaat khusus asenna iyatu. Iya ko syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iya tulianna korangnge tu. Iya ko korangnge de metto napatamai te ko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokko ki buru e, iya ko meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. De nicalla ta iya tu ko napala'mu iya tu surah itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi engka dua surah, aja tasalai mani tabaca. Istilahnya ko weddingngi tarutinkan setiap malam. Dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iya ko Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iya ko surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya. Iya ko makkeda to panrita, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, ko macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Itu barakka'na. Jadi, dua surah itu. Iya miko pappasempo dalle, patolak bala, Iza waqa'atil waqi'ah dengan surah Yasin. Iya miko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman. Tato tuli mappangewa siba lakkainna jaji mati anakna. Biasanya begitu. Esso-esso mappangewa tapi jaji mati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Makkeda malampe ladde, Ustaz. De ulle baca maneng iya tu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoangeng tu ibaca akkatellu atau akkapitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tamo ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tetap tuli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mu iyaro to? Hah? Tapala'mu, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibacai akkatellu atau akkapitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iya ko mangaribi tu najami gangka subuh, iya ko subuh najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iya tu dua wattu. Jadi idi mani bawang. Tausahakangngi. Jadi tausahakangngi okkoro tabaca. Engka to tau panrita massurongengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iya ko masussai pappenedding, ibacani iyaro. Iya. Saya rehat sejenak. Tak ucapkan selamat datang kepada Bapak Bupati Barru beserta seluruh rombongan. Kita doakan beliau mudah-mudahan senantiasa diberi kesehatan, insya Allah. Kan, masya Allah. Iya. Iya. Alhamdulillah. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakangi, ko weddingi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Eko makkeda syahadat pammulang berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu untuk mata batin. Jadi iya kanja'na, iyaro dua tapake ro. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Kemudian tulangi, ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Jadi itu ada dua. Jadi ya ko meloki ipakanjaki mata batin bisa diberikan kemudahan, memudah memahami, itu dipakai. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua itu. Dipakai dua ya, aja nasiddimi. Biasa kan ya muqallibal qulub. Itu kan Allah yang memegang hati. Iyanatu ampai de nawedding to sombong, Pak. Namoto massempajang de to nawedding to sombong. Magalaki lao mabbere jama aja tasombong. Mapalaki Korang, jangan sombong. Jagoki maccarama, jagoki aga, jangan sombong. Kenapa? Karena tidak mungkin kalau bukan Allah. Tabayangkangi, masagi massempajang ko de nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Naniga makkatenni teppe e Puang Allah Ta'ala. Iya ko naleggai teppe e Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin massempajang. Tidak mungkin. Iya ridi megai gagatta, megai ga waramparatta, aja takkada sogi memang, tidak. Tidak mungkin sogiki ko dega jama-jamatta. Dan iyaro jama-jamatta pole kenre, de namungkin pole ku idi, apa tennia dipabarre idi. Dari mana uang? Allah yang mengarahkan orang belanja ke kita sehingga kita bisa mendapatkan rezeki. Magi na mega engka hakna tau ku idi. Nasaba memang bukan kita. Eganna mo pabbalu, ko pabbalu bahan bangunaki, eganna mo pabbalu bessi, eganna mo pabbalu semmeng. Magi na ku idi tau elo melli. Karena Allah yang mengarahkan rezeki ke situ. Namo maga rajanna toko ta, ko de naitai tau, de nalote mabbalanca. Karena rezekinya tidak diarahkan ke situ. Jadi niga marahkan iyaro. Pejabat juga demikian, jabatan yang diberikan. Eganna mo tau macca, tapi kenapa Allah takdirkan ke kita? Itu karena memang diberi amanah. Semua. Jadi de nawedding sombong tauwe. Aja takkada macca memang amaga, tidak. Sekali saja dicabut, selesai. Ini itu kuncinya. Makanya syukuri setiap pemberian Allah. Makanya kami tahu tu paddoanganna Nabitta. Ya Rabb, panggil umatku menghadap dalam keadaan bergembira, dalam keadaan senang. Tapi kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ullirengnga ri wettu manyamenna dan dalam keadaan senang, panggil dia. Tapi iya ko de nalao, olli masussai. Coba, olli manyamengngi, ko de nalao, olli masussai. Iyanatu ampai ko napojiki lakkaitta, aja tasakka kedo. Ko makanjai keluargae, aja to kedo salah. Paddua tu jama-jama makale sakka kedo si kedo salah si masalah kedo. Ya, de napada tu. Jadi aja tasala kedo, aja to takedo salah. Yasengnge sala kedo tuli maccukke. Magala makkebbi, magala maccet. Itu yaseng sala kedo. Iya ko kedo sala, iya se'na na iyaro. Iya, jadi sisala tu. Itu bicara ogi. Pada mui ko makkeda mangoa siba macecceng, sisala. Iya ko mangoa, iyanatu magala, macecceng, iyanatu lolo taccedde. Pala'na lette taccedde, nangakui agaganna te taccedde, mako tu, iya tiaseng macecceng. Tapi iya ko langsung nangaui agaganna te, iya tiaseng mangoa. Iya. Maperri sibawa kasiasi de to tu napada. Iya ko makkedai tau maperri, berarti iyatu tauwe mega gaganna, pappeneddinna mi macipi. Iya ko makkedai kasiasi, de memetto gaga. Jadi yang kada, makanya surat keterangan kurang mampu sebenarnya itu diberikan kepada tau, tania tau perri, tau kasiasi. Apa yasengnge tau perri engka motoro'na melo i mangoto, tau perri iyatu. Iyanatu maderri mabbulawa lo tarima BLT. Iya, iya manenna tu makkibua surat keterangan kurang mampu peddiri ulunna Pak Desa, siba Pak Camat. Iya, iya ko millau dongi melo sogi, sisenna pendataan mangaki tau miskin. Malasa ulu memang malaika e tataro. Iya, begitu. Iya kan? Ya, de namanya cappu iya tu. Apa tau perri itu cai cappu. Sebab de metto na bahkan maderri engka tau makanjai bolana, na bolana ro tau kasiasi tapi toli macipi pappeneddinna nasedding. Tau perri asenna iya tu. De to na perlu ibantu tau make tu, Pak. De, apa pappeneddinna mi memi suro millau dong iya tu. Iya. Iya ko tau kasiasi melo memettui manre na de gaga. Biasa tau make tu de na memang illau matana. Iya. Makanya penting juga memang ini usampaikan. Apa itu waramparatta engka hakna tauwe. Aja na idi maneng manre. Sekke'e Barru ini yang sangat dikenal dengan zakatnya luar biasa. Itu Pak Bupati termasuk orang yang sukses mengelola itu dengan Baznas, luar biasa. Makanya mabela to tu balae. Iyana sekke makanja, passidakka makanja, mabela balae. Iya. Iyana makanja mo iya tu. Kan makkoiro. Api, de nakkanre api ko makanja i sekke'e. Na iya tu api roppomi natunu. Na iya ko mapaccingi, de nanrei. Kan makkiro. Wasa makkeda passui sekke'na namapaccing, berarti leggai, demi nakkeda te, leggai roppona waramparammu namapaccing. Makanya itu sekke'e carepa, iya kui leggai mapaccing, de name nanre api, Pak. Iya miko megai roppona tu nanrei api. Iya, jadi de namapaccing mo waramparangnge salama. Itu bakkuncinna. Ita igare Nabi Ibrahim e. Iya kui palennakangngi anre ko bainena, de nanrei anrewe ko dega tau kasiasi nasibawang. Nasuroi jolo iyaro tau kasiasi manre, manre pi nappa manre to alena. Iyanatu ampai disebut Khalilullah, nasaba tau liwa bessana. De nanre gagai ko de na berengi jolo, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi? Laiyappeangngi tamo ko apie, 40 essona, 40 wenninna de nanrei api. Na iya tu apie sipa'nami mattunu. Iya ko de gaga iyaro weddingnge natunu, na de nanre. Namo lete apie ko coppo bolata de to nakkanre ko de metto ga roppo. Tapi namo tauwe mi mattunu ko engka roppo lari to lokko tu. Iya makkiro. Itu kuncinya. Makanya di situlah pentingnya zakat dengan sedekah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passidekkae natola abalae. Iya, natola. De nakkeda Nabitta napateddeng, makkedami natola. Iya, iya ko menghapus bala berarti teddeng. Iya ko manola napalessemi. Nah, iyanatu ampai biasa engka tau katulu-tulu nakenna musibah. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan memang. Cuma engkami agaga napigau sehingga Allah sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dia rasakan tapi tidak merusak. Iya makkiro, iya pakanjaki passidekkata, aja tamasekke. Pa iya ko mabessaki tu, wekka waramparang. Makko ti tasappani gare ko, okko Barru tau sekke, engka ga madeceng. De tu gaga. Nappa nia tu tau sekke, de ga tau poji, apa namo tau sekke cecca toi. Iya, iya nengka tau masekke, namo tau sekke cecca toi, nasa sekke pati anu pada liwa pi alena. Iya. Jadi iya ko mabessai tau e, Pak, de gaga, iyanatu ampai namo ko engka tau engka jana 10 taung mancaji paremang, siminggumi mabbage-bage, tappa yangga tau kanja. Makitu. Iyatu ampai mega caleg de na terpilih. Apa 5 taung itu lima bantu, sisenna engka terakhir langsung tu lima bantu lima ngesso, langsung napilih nasaba makko memettoi. Engka doanna Nabitta, dan inilah yang dipakai sebenarnya. Engka doanna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? Eh Puang. Oke. Eh Puang, Talengngi kesempatan millau doang tau pattarimae passidekka. Jaji tennia tau massidekkai isuro millau doang, tau mattarimaemi passidekka. Magai, mitaui Nabitta narekko riya'i tau massidekkae. Nassabari de nitarima doanna. Sehingga nabale'i tau mattarimae Puang millau doang. Nasaba degaga tau mattarima passidekka riya. Degaga. Satu. Yang kedua, nabale'si Nabitta, "Eh Puang, talettui pahala, ke, alengngi appalang tau engkae pariorennui ummakku. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku." Jadi, yako engka tau massidekka riya, namillau doang tau mattarimae, na de nitarima doanna. Nasaba mungkin ada dosanya banyak yang menghijab doanya. Tapi tette iyatu tau massidekka lolongeng appalang. Appalang aga nalolongeng? Tania appalang passidekka. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Nasaba degaga tau yale passidekka de namario. Taleni gare lipa tau tanami cawa-cawa. Itu. Iyanatu ampai okko agamae dilarang bersedekah yang diikuti kata-kata yang tidak baik. Aja takkada, "Engka muale, ban lagi kala mumillau," itu ndak boleh. Karena menyakiti perasaan. Jaji namo degaga appalanna passidekkata, misalna massidekkaki, dega appalanna pole okkoro, karena riya, tidak ada pahala. Tapi marioi tau talengnge passidekka, lolongengngi appalang. Taniami appalang passidekka, appalang menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah, mengcover semua kebaikan umatnya. Empai makkada ko tamaki neraka, macilaka tongengngi. Apalagi panitia maulid, ko tama neraka, macilaka. Iya, apalagi kan Nabitta. Nah, yang dibutuhkan kan dua. Syafaat mina pammase to. Pammasena Puang Allah Ta'ala, jalurna ero, rahmat Allah. Iyanatu ampai ibadah tabbagi dua maneng. Engka wajib, engka sunnah. Sholat fardu, ada sholat sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat sunnah. Haji wajib, ada umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Magai, tabbagi dua. Iyaro wajib e lari lokki pammasewe. Iyaro sunnah e lari lokki syafaat. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi otoritas syafaat nabittami. Nasaba alenami yaleng otoritas ibadah sunnah. Yalengnge ka degaga. Iya nakkadana perintah Puang Allah Ta'ala, de nakkada perintahna Nabi Musa. Iya de, memang perintah Allah. Langsung turun. Hanya Musa yang menjalankan. Tapi iya ko nabitta tidak, engka nillau, alengnga puasana Nabi Daud, alengnga puasana Nabi Adam, alengnga puasana Nabi Musa, nillau maneng, alengnga keutamaan yang dimiliki Nabi Syam'un, nillau maneng ero. Iyanatu ampai di mega ladde ibadata. Engkani puasana Nabi Daud, puasa, mappuasa sesuai baja buka, mappuasa sibajanna buka sibajanna. Kemudian engka to puasana Nabi Adam, shaum min ayyamil bid, puasa putih asenna, tellungngesso lalenna siulengnge. Puasana Nabi Adam iyatu, wettunna yaddempereng pole suruga nateppa ko lino, mabolong maneng alelena nataro dosa. Mappuasa tellungngesso. Hari pertama sepertiga badannya putih, hari kedua dua pertiga badannya putih, hari ketiga puasa seluruh badannya jadi putih. Makanya disebut puasa putih. Makkedai Nabitta, "We, makanja, nasaba nalegga dosae. Aletti ummakku." Iyanatu nakkeda Nabitta, "Nigi-nigi mappuasa tellungngesso lalenna siulengnge, 13, 14, 15 ompona ulengnge, maka padai ko mappuasa siuleng bujuru." Iyatona tu nala tai puasa awet muda. Iya nengka tau melo malolo pulana, suro mappuasangngero. Tapi idi tomatoa aja nah, matoa pulanaki matu. Itu salah satu. Yang kedua, juga kalau mau awet muda, appuasangngi esso jajiangetta. Pada Nabitta, nappuasa hari Senin. Ya, Nabitta kan mappuasa Sining apa Sining najaji. Iya ku idi ko esso Araba tajaji, appuasa Arabani. Iya ko Kamisi tajaji, appuasa Kamisiki. Tetapi tetap puasa Senin. Sebab iyaro hari Senin, hari kelahiran Nabi. Iya ko yappuasangngi kita puasa hari kelahiran Nabi, itu sunnah selamanya. Tapi tacciori Nabitta mappuasanya esso jajiangeng, supaya de nakennaki lasa. Makkedai gurutta Kiai Hamid Pasuruan, almarhum almaghfurlah, nigi-nigi mappuasangngi esso jajiangenna, de nakennai lasa makaleleang. Termasuk asam urat, kolesterol, insya Allah. Iya. Bahkan ada mengatakan tidak kena penyakit kanker itu. Jadi tasappani esso aga tajaji. Makanya Nabitta katellumi tu malasa dalam seumur hidupnya. Dikenal itu hanya tiga kali sakit. Makanya sunnah itu sebenarnya kan, makanya itu ulama hadis tabbagi dua. Makkeda iyaro Pak Nabitta itanai, magi tappuasa Sining. Makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Apa kene Salasa najaji Nabitta mappuasa Salasa. Kene Araba najaji mappuasa Arabai. Cuma kebetulan mi Sining najaji, jadi dia puasa Senin. Makanya esso aga idi tajaji. Iya ko esso Araba, appuasa Arabaki. Iya ko Sattui, appuasa Sattuki. Jaji eccori Nabitta mappuasa, mappuasangi esso ajajiangetta supaya de nakennaki lasa makaleleang. Nah, iya. Tapi tetap puasa Senin, makkeda magi nengka. Itu puasa sunnah kelahiran Nabi. Nah, jadi satu hadis, dua amalan. Itu kuncinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, de nagaga tau pada batena makkareso melo passalamaki. Nakenro-kenroi onrong wedding tassala umma'na, okkiro monro sappa lala supaya weddingngi salama. Kega wettu? Sakaratul maut. De gaga tau mate, melo mate de namasessa sakaratna. Apa de gaga tau, ko tau mo, tette narasakan yasengnge sakarat. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk sininna peddina sakarat e, ale manengnga, ajaga tataroangengngi ummakku. Taroni rasaiwi." Aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya Muhammad. Tapi khusus untuk umatmu itu menjadi rahmat. Upancajiwi pallegga dosa ri sesena." Iya. Makanya ya ko engka imang ipamada tellungesso aja mota makkeda imaccilaka, ipaccingi mitu. Ya ko engka paboto cedde cinampa mi mada na mate aja takkeda salamai paboto e. Mage, laiwala memang ni decenna, imonri pi ni ganrosu. Iya, aja tasalah paham. Itu kuncinya itu. Iya, makitu. Pa engka tu tau iyale memang ni okko lino makkeda de, wala memang ni. Katu decenna. Okko pesso ri monri matu ni ganrosu. Iya, engka to tu tau paccingi memang okko lino, iya matu okko esso ri monri, salama. Iya. Makitu, jaji aja takkeda magi, jaji ustaz e namadang maka sessa, itu menghapus dosa. Kemudian, kenrosi, laleng kuburu, onrong kaminang macipi, makanya nillaui Nabitta, apa yang dilakukan? Ada tiga itu. Yang pertama, perbanyak sedekah, supaya kuburan itu luas. Yang kedua, baca Al-Quran, termasuk Suratul Mulk, itu perisai dari azab kubur. Makanya disebut surah Al-Munjiah. Kemudian yang ketiga, engka to tu sempajang sunnah. Asenna salat sunnah tahwini sakratil maut. Wenni Juma nipigau. Iya ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah mangaribi ba'diyahnya maghrib. Dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Iza Zul 15 kali. Rakaat kedua juga membaca Iza Zul 15 kali. Tellu gunana, ipasagenaiyangngi kuburu'na, ipaponcoki titian siratal mustaqim, dan dimudahkan ketika dia menghadapi sakarat. Itu namanya sholat sunnah tahwini sakratil maut. Dan itu hadisnya hasan. Biasa mo tajama? Ha? Depa nengka? Cicemmi siminggu, iyami ko wenni Jumai. To purana massempajang mangaribi, sudah berdoa, maka deni massempajang sunat mangaribi. Sholat rawatib mo, tapi iniakangi sekaligus tahwini sakratil maut. Tapi panguppuna deni tolai. Iza Zul rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua juga 15 kali. Itu di malam Jumat. Itu ipaponcoki siratal mustaqim. Tapi yako meki lalo koro, ipaponcoki. Yako ciaki lalo engka. Ciaki gallo koro. Makkedai Nabitta, hadis ini. Ada orang baru berjalan ke padang mahsyar, nappai laigiri teloko mahsyar, engka memenni malaika e jempui. Deni bawa loko timbangangnge. Dijemput khusus, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Niga suroi? Puang Allah Ta'ala suro langsung. Jaji engka tu tau, Pak, nappai mallala loko padang mahsyar, naijempu okko malaika. Ada. Niga iyaro? Tau massidekkae. Naseng Nabitta, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Coba, tullega kira-kira? Magampang mo. Carana mi podangngi. Laoki okko pondok pesantren, cawe ke pondokna gurutta Mangkoso macawe. Ada pondok de banyak pondok pesantren. Laoki okkoro makkutana ko pembinana. Engka ga tau pakkere okko, engka fakir miskin, engka anak yatim. Engka ga tau okko tomatoanna kasi de namampu passikola anakna? Yako makkedai engka, tapodangi gurunna, aja namupodangnga asenna. Aja to mupasiruntu ka taunna. Tapi aja to mupodangi iyaro nanae makkeda iya bantu. Ndak usah lihat fotonya. Ndak usah tahu namanya. Aja tasiruntu. Talengngi bantuan pembayaran sekolah sampai dia selesai. Idi bantui gangka selesai, tapi aja titai taunna. Aja to tissengi asenna. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengi makkeda niga sidakkai. Iyako engka tau makkoro batena massidakka naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar, laijempu nyokko malaikae, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iyami ko mappasipulung anak yatingi, pada cale'e, nappa nalengang pello, nappa nasoting, laiparessa mopa iyatu. Depa nalolos. Iya. Iya ko meloki lolos, iyaronna aja tissengi makkeda niga tabantu, iyaro matu nanae ko selesaiwi, ko sikolae, takko berhasil, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantu. Itu amal rahasia. Fungsinna iya amalae. Narekko engka tau melakukan amalan seperti itu, makkoro batena makkamala. Iya ko engka lasanna, angka tangan dottoro'e. Makkeda iyatu lasamu dega pabburana, assempajang sunna ni dua rakang. Okko sujud paccappurengnge tillau memeng. Eh Puang, engka passidakka upigau makkoe, degaga willau sangadinna barakka'mu Puang. Talengnga barakka'na passidakkaku e, tapasauka pole ri lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya, jarang tau punnanya tu, Pak. Iya ko iya tu tanpa nama 100, karena Allah 500, sai tallawa maneng. Marejji mopa. Iya ko meloki degaga lawai jalurna, itu tadi. Itu rahasia. Jadi engka, mesti engka amalatta makkoro, amal-amal rahasia. Orang tidak tahu. Aga amal rahasiana Nabitta? Memberi makan kepada orang Yahudi yang buta di pinggir pasar. Jaji iyana ele Nabitta, loi pasae. Kadang beli roti, kadang beli makanan, nappa lao timpui engka Yahudi buta. Yahudi buta, tapi iya Yahudi ewe buta tomi de nakita. Tapi iya ku itimpu yokko Nabitta, ina makatoe ga bicaranna. Tuli iya toro napau hembo, upasakko, aja lalo muaddepperi yasengnge Muhammad, tau patujana iya tu. Bahaya ladde, padahal iyaro timpu engi Nabitta. Tuli iyamiro napau, aja lalo muaddepperi tu Muhammad, passehere iya tu, dega tau salama ko tu sibawa iya tu, nappani bawa paham makalele aja iya tu. Salah-salahnya tu, iya kidi makkeda aliran sesat iya tu, aja lalo muaddepperi. Iyaro Nabitta, tuli makkeda bammi, iye, napanre toni. Kadang dia mengunyah makanan sampai halus, baru nalengi onna tauwe natimpureng tomatoae. Tapi tuli iya toro wasiatna setiap hari, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau pajana iya tu, tapi Nabi tidak pernah berubah, selalu memberi makan kepadanya. Nasaba naisseng kada tau buta, de to nissengi makkeda iya Muhammad. Jadi itu napanre. Tapi matei Nabitta, sahabatnya menggantikan. Nappai sisa wettu anre los timpui, naisseng memeng iya tau butae makkeda tanniana iya tau timpui engnga sosso. Naisseng, tappa nakkatenni limanna nakkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Magai?" Naseng, "De, tannia iya maderri panreka, panreka makkokoe." Naseng, "Tannia memeng. Apa iyaro tau panreko, matei." Mate. Tapi makkutani makkeda, "Ana wa muissengi makkeda tannia?" Naseng iyaro tuli timpu engnga, makanja batena. Iyako natimpuka ko puamma pianreku nappa sinalengnga. Iyana iko namakke mamopa nangkasi musorong. Depa wamma inangkasi mualengnga tau matoa. Tena nulle manre nu makaddo. Kadang dilembutkan. Iya naseng iko nasitonra-tonra bawah batemu timpuki. Engkasi mujujukang iyanaro nakkeda tanniana iye. Iyanaro ripodangi makkeda iya tu timpu engnga sosso Nabi Muhammad asenna. Di situ dia baru menangis. Kemudian dia bersyahadat. Iyanaro Nabitta niaseng rahmatan lil alamin. Inilah yang coba dipraktekkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Ketika Paus Paulus datang di Jakarta, dia hanya mencium keningnya sebagai penghormatan, bukan sebagai penyamaan akidah. Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Tania. Iya, itu rahmatan lil alamin. Makanya siapapun, orang Yahudi pun dia suap. Tapi saya melihat status kemarin, engka bikin status, Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Itu ada yang begitu. Makkedaka, orang yang membuat status ini, tau de nammaulu. De nissengi sejarahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkedaka, bikene tuo mopi ni iya tauwe wettunna engka Nabitta sibawa Nabitta. Wettunna natimpu Nabitta iya Yahudiewe, pasti makkeda to tamai ranaka Nabi Muhammad, mana kena timpu Yahudie. Gurutta hanya mencium keningnya, kemudian itu dianggap sesuatu yang salah. Itu tidak. Islam itu harus rahmatan lil alamin. Iya. Aja na pada-pada tabawa selleng semua, tapi akidah tetap tidak boleh goyah. Aja na berubah akidah. Apapun itu, jangan diperjualbelikan ini. Tapi untuk kemanusiaan tetap saling berbagi, silakan saling membantu. Tapi akidah tidak boleh digadaikan. Itu kuncinya. Iya. Kemudian, upasengi ale malebbina Nabitta, siddi agaga ko meloki, siddi agaga ipigau, tellu barakka'na, aga salawat. Satu-satunya ibadah yang mendatangkan tiga berkah, itu cuma salawat. Nomoro siddi, yakko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Akkaciceng, nawalai Puang Allah Ta'ala 10 pammase. Tapi makkedami tu ko haddesae, Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersalawat. Bettuangenna, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna, de nakkeda Allahumma sholli, tapi nalengngi pammase. Jadi cicemmi massalawa, 10 pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasiddimi pammase, Pak, genne ipake salama lino akhirat, apalagi 10. Yang kedua, malaikat juga bersalawat. Aga salawatna malaika'e? Tennia Allahumma salli, tapi aga? Salawatna malaika'e millau lao ri Puang Allah Ta'ala supaya kita diampuni dosa-dosata. Jadi iyatu salawa'e mengandung istighfar. Tapi tennia istighfarta, istighfarna malaika'e lokko idi. Kega talebbireng? Idi ga istighfar atau malaika'e? Iya ko idi, wedding mopa tappangala. Wedding mopa talleppo. Wedding mopa marejjing. Tapi iya ko malaika'e millau addampengengngi riolona Puang Allah Ta'ala, fastaghfirullah.